Everybody f*** it, lose it! Però io oggi non farò una partita di divisione ma farò esattamente un torneo E il torneo sarà... Ok ragazzi farò esattamente il torneo d'oro Il torneo d'oro non so ancora bene che squadre avrò contro Ma avrò squadre veramente forti contro Anche perché io ho tutti bronzo Giusto sti quattro ori così, bam, buttati là Però non è questo l'importante L'importante è saper vincere, l'importante è vincere L'importante è giocare, partecipare E non trova l'avversario Quindi ok l'ha trovato, a posto Vai E... sì Ok così, va benissimo così Io metto questa, per forza Ma che sei down? Va bene dai, metti quella blu Vai, gioca Olè Oh Che è successo? Perché c'è pure... anche lui ha una squadra di merda Anche lui ha una squadra di merda Daglie Daglie così Si può fare, si può fare Palla a noi Ok subito L'Abbadi L'Abbadi per Isco Nuovo acquisto Isco, mamma mia Isco, Isco ancora Va avanti La palla per Longhi Stefano Longhi Non so se si chiami Stefano Isco ancora La palla per l'Abbadi L'Abbadi, l'Abbadi, l'Abbadi Chi cazzo è l'Abbadi? Cioè, da dove è spuntato? Vabbè Non fa niente Va bene così Va bene così Subito in attacco Impressione La resistenza La resistenza Ecco Subito che Piergol Resistenza Scontato proprio Dai Prendi questa palla Mamma mia Esagerato Non ce posso credere Madonna mia Madonna Madonna C'ha visto davanti Un fiore di botte Ancora Se ne va La resistenza FC Con lui L'Abbadi L'Abbadi La palla per Gamero Gamero però Troppo avanti è andato Purtroppo Quindi cerca di rimediare In qualche modo Menan Che non intercetta Il pallone Ovviamente non lo intercetta Mai il pallone Ronny La palla per Menan Menan Ancora Menan Menan Mamma mia Mamma mia Impressione Menan Ancora Il tiro Oddio Oddio Mamma mia Che gran azione Di Menan Che vuole fare tutto Da solo Ora Isco Il cross in mezzo Per Victor Ruiz Che non va E anche lui non va Ma va bene così Perché Menan Riprende di nuovo Il pallone E ora Il cross in mezzo Per Gamero Ma Menan Sbaglia di nuovo L'Abbadi Lo puoi fare un passaggio Fatto bene Se te va Oh dai Porco due Fallo un passaggio Fatto bene Però Uno Sempre sta frase Dico ma sempre Questo devi fare Cioè io non ti chiedo Chissà quali Non so Bomberate Incredibili Mamma mia Gamero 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 Tenta il tiro Che cazzo Avevo fatto Incredibile Si dribbla tutti Gamero Mamma mia Ora Isco Sono carichi Questi ragazzi Sono carichi Carichi Che cazzo Fa Porca Troia Isco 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 Se ne va Isco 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 Lo vede a Gamero Mamma mia Che passaggio epico Che passaggio epico Gamero Gamero No Come cazzo Hai fatto a sbagliarla Ring Mamma Zorati Intercetta E ancora Ronny Isco Ronny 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 Il tiro 015 Mamma mia Scimia Ronny Ragazzi Colpisce ancora Papam Non mi puoi stoppare Proprio sul momento Più bello Dai Ma che cos'è Vabbè Dei tiri Stiamo più o meno uguali I giocatori mei Non sono tanto stanti Quindi va bene così Ovviamente lui Dovrà far trascorrere tutti Ai fottuti Trenta secondi La pausa No Meno male Uh Ancora Marzoraldi La baggine Gamero Gamero avanza Il passaggio di Isco Gamero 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 No Oh porca Porca Proviaccia No Porca vacca Potevo fare il 2 Il 2 a 1 Ancora Ronny La palla per Isco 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 Il passaggio per Gamero Gamero Il tiro Dai Non è possibile Non è possibile Eccolo E' questa L'azione del gol E' questa E' questa L'azione del gol E' proprio questa L'azione del gol Non era per lui Porca troia Perché deve fare così La dovevi dare detta Semplicemente Ronny Avanza Ronny Ronny ancora Un 1-2 Magnifico E ecco la palla Per Gamero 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 Perde il pallone Non ci posso credere Devo comprare un attaccante Più veloce Molto più veloce Eccolo La palla per Menan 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 Il passaggio in mezzo Per Gamero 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 Che cazzo ha fatto Che è successo Come cazzo è possibile Nan Gamero Manda Isco Lo manda Isco Lo manda Isco Lo manda Isco Lo manda Isco Perché faccio queste stronzate Io mi voglio per forza Complicare i gol Porca puttana Mannaggia Stavo 5-0 Se avessi fatto Non so La metà dei gol Che ti avrei dovuto fare La palla di Ronny Non va Non va Davvero Guardate Guardate come segna No no Se segna me il cazzo Se segna me il cazzo Mortacci tua Vaffanculo Guardate Ma guardate Ma perché Deve aver cesto culo La gente Porca caccia Di quella troia Lurida Mortacci sua Mamma mia Per veleno Che cazzo Di tutti Ne hai fatto un cazzo Per tutta la partita Porca puttana Guardate che culo Mannaggia Le troie Porca puttana Niente Questa è la seconda Sconfitta Che vi porto Vaffanculo Porca troia È la partita Del torneo Tacci tua Vabbè Con questo è tutto Da Xenic è tutto Dai Grananas è tutto È stato un piacere Stare qui con voi Per intrattenervi Un altro pochettino E Da tutti È tutto Da Tutto Bella Bella